Oh non, ça y est, Ça, c'est moi dans moins de 7 minutes. La musique qui m'a fait réfléchir comme ça, c'est celle de Five Finger Death Punch. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Tu ne connais pas les 5 FDP? Allez, grimpe dedans, on va tout de suite aller voir. C'est quoi ce merdier? Accroche la ceinture et reste zen! T'es avec le roi de la route! Tous les jours, c'est pareil. C'est reparti avec ces saloperies de travaux. Cette semaine, c'est Starplord qui nous propose une musique qui lui met la patate. Et quand tu vois le contenu de sa chaîne YouTube, tu te dis qu'il va te proposer une musique de jeu vidéo débile Shintok. Mais pas du tout. Et ça, ce sera un gros cliché de merde. Contrairement à la musique qu'il propose, qui en contient des tonnes. Five Finger Death Punch, que tu peux approcher par 5 FDP. Le temps que tu trouves une signification intelligente à cet acronyme, on va regarder tout de suite s'il casse la baraque Afrique à ce morceau qui fout la patate. Mais creuse plus vite. Déjà à l'intro, tu sens que le morceau, il va être bien couillu. Avec les 2 grattes qui te répètent 4 fois le riff, alourdi par une basse bien grasse, et une batterie bien lourde qui t'envoie un break de fin d'intro bien pétant. Et là tu sens que ça va chier sa race. Le chanteur pointe son museau à la 38e seconde. Et là, à la voix, tu sens qu'il est là le bonhomme. Tu sens qu'il est venu avec 2 gros sacs de pommes de terre en guise de couilles. Ça ressemble à une voix qui te hurle dessus, qui te donne des conseils, je sais pas. Et t'as envie de lui donner du sirop ou du miel pour lui éclaircir les cordes vocales. Et c'est justement ce qui lui arrive pour le refrain. Là on garde le rythme, mais on double la pédale de grossesse et on rajoute un petit peu de cœur pour adoucir la mayonnaise. Et on reprend la même chose depuis le début avec la même intro et tout le bordel. Et on change juste le break du batteur pour t'envoyer dans la gueule le 2e couplet qui recommence de la même façon, sauf que là tu vas rajouter le solo de guitare. Et puisque tout ce merdier était délicieux depuis le début, eh ben on te resserre le même menu pour le 3e couplet refrain. Creuse. Comme c'est un groupe américain, tu te doutes bien qu'ils vont pas chanter des paroles en biélorusse ou en espagnol. Non, les paroles américaines sont gueulées avec une voix caverneuse de fumeur ou d'alcoolique, ou les deux, je ne sais pas. En gros, les couplets, c'est des questions. Et pour te faire comprendre où ça veut venir, j'en ai traduit quelques-unes. Parce que j'ai un putain de teacher. Mais tu m'excuseras, ma grosse suif. Y'a pas écrit Google Traduction aussi. Voilà, t'as capté de quoi ça parle, ou plutôt de quoi ça se questionne. Mais si tu veux les réponses à toutes ces questions existentielles, faut pas chercher très loin, elles sont dans le refrain. Ça veut quasiment rien dire. Mais putain, creuse avec ta pioche, je vais être en retard à la piscine, moi. Dans ce clip, il y a tout ce que tu peux trouver comme cliché sur le rock metal. Et ça commence direct par un idiot de réalisateur qui trouve que c'est de la merde.
suivi de la réponse virile du chanteur. D'ailleurs, je bouge pas, puisque tout le reste du clip va être de gros clichés. Pourquoi ils ont mis un petit son de tarniole comme ça, alors qu'ils auraient pu mettre un gros bruit de pain dans sa gueule? Et on continue dans le cliché avec, entre autres, le groupe sous les projos, des meufs qui dansent à moitié à poil, des putains de bagnoles, une méga teuf avec des guitares électriques dans une piscine, des mallettes de fric, encore des meufs qui boivent des placements de produits. D'ailleurs, si t'as remarqué, derrière la greluche, il y a une pancarte avec le nom du groupe, fallait le trouver. Du fric, du billard, du pognon, des petites tenues, une bagnole sur fond vert. Ce qui est vraiment complètement con de foutre une bagnole sur un fond vert. Un soliste dans une piscine avec une guitare électrique. Ouais, c'est là que tu vois que c'est du gros foutage de gueule, parce que si elle avait été branchée, sa guitare, il aurait été au courant façon Claude François. Et c'est pas fini, il y a encore un jet privé, des nanas, de la bière, des tatouages, les mecs qui pilotent et qui font la teuf dans leur avion. Et évidemment une explosion, avec un final des mecs en parachute qui tiennent leur morue en buvant des bières. Et ça c'est tout à fait incohérent, parce que moi quand j'en ai fait du parachute, j'avais plus l'impression de me faire baiser, plutôt que de me la couler pépère avec une bière. Enfin bref, ce clip contient tous les sortes de clichés du rock metal. Et pourtant, je trouvais qu'il manquait quelque chose. On aurait pu rajouter encore quelque chose qui fasse encore plus cliché. Et je me suis creusé la tête. Bordel, il manque un truc mais je sais pas quoi rajouter. Il y a déjà de la musique brillante, des claques dans la gueule, des bagnoles, des meufs à poil, des bières, une méga teuf à l'américaine avec une piscine. Oh. Ah, ça y est. Ouais, ça fait peut-être pas trop cliché rock metal ça. Bon ben, il reste plus qu'une seule chose à dire. Merci Starflore et merci 5FDP. Non, non, ça y est, j'ai trouvé un gros cliché. Non. Excuse me. Allez, creuse, creuse. Toi aussi tu connais des musiques bien ou merdiques, tu es peut-être toi-même créateur musical. Alors n'hésite pas, envoie-moi un coup de klaxon à cette adresse mail et peut-être qu'il y aura moyen de faire quelque chose qui soit susceptible de me donner la frite, la banane, tout ce que tu veux comme fruits et légumes. Putain de chaleur de merde. Je vais me faire couper les cheveux si ça continue. Alors quoi? T'as aimé ce trajet? T'as aimé les autres? Alors n'hésite pas à les partager à tous les piétons, les automobilistes, les camionneurs, les cyclistes, les rollerman, les skaters, tout ce qui peut se trouver sur la route, parce que comme ça, ils seront pas sur mon trajet dans le prochain épisode du Roi de la route. Bonjour voisin. Un pote pourrait s'agler lui.